Ka Ministry of Health and Family Welfare ka sorkar India ynne da pyntip ko wa da em uwi u khynroo wa wan na kawi ka ri wa chah ktah ha u mpox namo u monkeypox, wei da suba wa yoh u ya uni u khñiang. Ya uni kattæ da pynchong samen hapoh kawi ka hospital, wei man u u wym em chitom. Da pyntip leh wa da chim ya ka nongmuna na uni yow phah test, yow pyntikna lada yoh u ya uni u khñiang mpox. Chooh chooh da pyntip leh wa da sdang yei bood dien ya ki bru wa yachem wa uni, wei da sdang leh wow pait kammon ye wow ktah ya ka ri. Da pyntip leh wa da pait wei da leh yeiwa emkaam da ka National Centre for Disease Control, wei ki paidbah leh ymtoh u khuslai ki. Ka sorkar pyrdi ong ko leh wa man ko kawa da pynkhreh wow leh yeiwa emkaam ya kitu kiwa ye u yoh ya uni u khñiang, kamjooh lada em kiwa wan na bar ri leh kammon wow rah ya ki cha ki thaw yow lait u por uni u khñiang. Kam wow pynkynmoo wa ka World Health Organization ha u bnai wa da dep da pynbna ko ya uni u mpox kam u Public Health Emergency of International Concern. Ki ri wa da em kiwa yoh monkeypox toh kiwa boon kiwa em ha Africa, kam ka South Africa, Kenya, Rwanda, Uganda, Democratic Republic of Congo, Burundi, Central African Republic, Congo Brazzaville, Cameroon, Nigeria, Ivory Coast, neitæ wan kawi ka ri wa em ha Middle East, ka UAE.